Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Itia news in details. India te 900 opor Lenskart Eyewear Stores 40 cities nishina te thakia homoi aji 5th Mile Chumukedima te first Lenskart Eyewear Store inaugurate kurishe. Proprietor laga parents Kanti Jain aro Prabha Jain pra ribbon kati dishe. Aji flagship Lenskart store khulia tu Nagaland te first store ase kuishe. Etu store te latest eyeglasses, sunglasses aro contact lenses collection khan rakhia opor duita certified optometrist rakhi kena free eye checkup services bi di ase customers nimite. Proprietor pra kuishe, Lenskart to bhal quality standard eyewear ase aro affordable prices pra customer ke di ase kuishe. The store is the first flagship store in Dimapur, Nagaland. And the main idea for this Lenskart is that, you know, we want to provide the needs for the vision of the people in Nagaland. So it's like a one-stop store for all the people who can, you know, come for a free eye checkup. All the checkups are free, free eye test, and then they can get all contact lenses, specs, and then sunglasses as well. The customers can, you know, take the same online discounts here, or everything is, like, centralized. They will get the same offers, same online discounts in the store as well. So anyone can come in for a free checkup in our store. Yate Dimapur te thaka tu advantages ki ase? See, the main idea for a store is that, you know, main idea though, customers khan ahina, tahan means product to sabo pare nijor, because online, you see, they cannot feel and touch the product, but in the store they can feel and touch the product, and then tahan ki option lom je nijor saina kinibo paribo yate. Lenskart ekla nohoi na, dusra company, dusra brand khan bi tahan la store ase. To itu compare kurise koile Lenskart aro dusra store compare kurile Lenskart laga benefits nohoile bi bhal tu ki ase? So the main reason we have opened this store is that we want to provide the best products for the people of Nagaland, because we feel that, you know, here in Dimapur we are lacking optical store which doesn't have, like, a one-stop store solution. If I talk about Northeast, we are currently present in Tripura, okay, and this is the second store, excluding Assam. And it is very important market. Nagaland is a very important market and one of the critical market for us because we get lot of online queries from this market. So we thought that we should be definitely present physically in this market. We do have plans of opening similar store, depending on the response of this store, which we think that we'll get very good response. We do definitely have plans of opening in the main town also. Aji Dimapur te Lenskart store khula tu Nagaland te first flagship store ase Nagaland te. To moikhan yate store te ahi kena itu store laga, Lenskart store laga differences ki ase aro tai khan laga services khan bi kinika di ase itu janibo. Moi lote store manager ase, to olop explain kuri dibi moikhan itu yate Lenskart store te aise koile customers khan ki ki service pabo aro apni khan ki service di ase comparing to other stores, comparing to other brand. Comparing to other brands, saishe koile etia Lenskart te apni monthly, apni saishe koile apni means low rate te apni khan bishi bhal frames khan pabo, colorful frames khan, aru apni la eye test tu free hoi jai optums khan. We have an optums in 12 steps, apni khan la eye test tu ekdam free hoi jai, it's complimentary from the company. Aru apni la repair khan bi saishe koile apni khan glass anishe koile moikhan he repair kurina apni khan ke dibo. To Lenskart la benefit tu etu ase apni la. Aru apni khan saishe koile lens package khan bi apni khan bishi bhal ase, bhal bhal lens khan pabo apni khan. For example, like Rodenstock, Tokai Latina, Japanese lens khan na, apni khan lens khan bishi bhal pabo. Yate store te nathaka la bi moikhan yate ahi kena apni la pads pra, etu iPad pra sabo paribo. If in case yate store te nathakile bi yate pra online pra bi order kuri kena paribo mane. Hoi, paribo. Etu toh paribo apni. Etu toh means moikhan omni channel ase. To apni moikhan la store te ekta saman nai koile bi apni online te saishe koile moikhan apni khan karne order kuri dibo paribo. So means etu offline, online enaka toh nohoi, moikhan pura ekta omni channel ase. To apni yate collections eku khushi laga nai koishe koile apni ke moikhan online te dikhabo. Online te dikhai kena online la collections apni khan khushi paishe koile to apni khan ke moikhan order kuri kena di dibo. To apni khan la service tu yate eye check up khan tu kinika kuri dia ase? In mainly other stores, optical stores, we don't usually do this JCC, duochrome and all those, but here in Lenskart, we do JCC, duochrome, like different steps. So it's like to find the correct axis and power, we do JCC and duochrome in Lenskart. To mohan dikhi na huni na mohan jani paise, etu Lenskart store tu Nagaland te first flagship store ase, aro takan para tak dusra state, dusra district te bi etu expand kuri kena loi jabo koi ase. Aro mohan yate aji dikha nisna etu Lenskart store tu comparing to other store ekta ekdum unique ase. Takan la store te optometrist bi ase aro free eye check up khan bi kuri di kena takan online offline hoile bi etu saman ki lage takan yate pabo koina jani paise. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV.